Alum bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing Jrai New Free kiăng thâo rơmdah kơ ană ƀôn sang ta, kơ tơlơi prăp met kơ pran jua kơ hmâo tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng hmâo thâo kơjăp kơ tơlơi lông lăng, tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Yua anŭn met wa, kơ pul kơmơi phrâo hmâo mă lu anih, lu kwar. Hmâo ră anai lĕ lu ñu pơčŭt, kiăng tui duah tui sem, kiăng ngă sat ƀing tơpul thâo khăp kơ lŏn čar. Kiăng pơrai kơ ƀing thâo ruă ruê. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê tơlơi met wa. Abih bang bruă tơlơi anai, abih bang brơi ta anăm rŭng răng, laih anăm huĭ hyưt ôh. Brơi ta thâo krăn ta jing sa čô mơnuih pô geh găl kơ ƀu lŏn. Yua anŭn brơi ta krăn ta hiư̆m pă. Ta krăn ta ôh hmâo rŭng khă dah kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng pô anai, ƀôdah lợi dụng pô adih tơ mơ̆. Tăp năng wơ̆t ayŏng adơi ta pô yơh, ñu plư, ñu pơmŭt anŭn. Ñu pơrŭng. Tăp năng ñu kiăng, ñu hiư̆m pă, sơmă pơdjai, tăp năng lĕ ñu plư, tơlơi prăk kiăng pơblŭt tơdruă. Tơlơi anŭn lĕ jing, ƀing ih anăm lăng, kơ bruă ñu plư ôh. Yuan, ră anai, ñu ƀu hmâo ngă kơ ñu pô ră anai, ñu brơi dăng ta pô, dăng đaŏ, pô đaŏ mơ̆n. Laih dơ̆ng tơpul krŭ ñu pô mă ƀing pul krŭ mơ̆n. Laih ană ƀôn sang, ñu mă kơ ană ƀôn sang mơ̆n. Yua hơget lĕ? Ñu yap tơlơi anai lĕ Yuan iâu mượn gió bẻ măng. Ha sa dơ̆ng ñu lĕ mơ̆ng mượn gió bẻ măng, ha sa dơ̆ng ñu kiăng ngă hiư̆m pă ñu iâu đục nước béo cò. Anŭn dua kơtrĕč anai ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ ta thâo abih laih. Yua hơget lĕ ta dŏ ta găn laih kơ tơlơi kơnap. Ta ƀuh laih kơ tơlơi abih bang mơneč ñu kiăng ngă hơdră. Sa ta anăm lĕ luh kơ ñu ôh ayŏng adơi ah. Yua anăp anai, thŭn blan anai, arăng kơñăm mă bruă ñu ƀu thâo dŏ ngă ah, hiư̆m pă ñu brơi pơrŭng hĭ tăng ayŏng adơi pô su, ƀôn sang ta pô. Ñu pơrŭng ha čô kiăng pơrŭng 10 čô, pơrŭng 10 čô kiăng pơrŭng 1000 čô. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô, ta rŭng yơh. Ta huĭ yơh. Đa lĕ ƀuh kơ huĭ kơ djai lah. Abih bang ta lĕ đôč met wa ah, ană tring, ană mon, met wa. Ta huĭ kơ djai. Yua dah abih bang ta anŭn djai sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn ala anai. Ta lĕ ta huĭ kơ djai, abih bang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn ala anai. Hrơi anai ta lĕ huĭ kơ djai, ƀơi hrơi mơgi, hrơi mơgi lĕ ta huĭ, hrơi mơgi hrơi kơdih. Ta djai sel, ta djai lĕ, ta djă ƀơi ta laih, ƀă ƀơi rŏng laih. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai kơ ta kiăng ngă. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai brơi ta thâo pơmĭn kơ ta pô abih bang bruă čang čai ta hơdip kơ ta tui ngă. Mrô sa, thâo khăp khăp kơ ayŏng adơi. Mrô dua, thâo wai lăng ană tring. Anŭn kah ta dưi yơh. Yua dah tơlơi hơdip ta kơ ƀu hmâo pô hlơi ăt thâo laih hrơi mơgi hiư̆m pă ñu jing, hrơi kơdih hiư̆m ƀơi ñu truh. Ơ ayŏng adơi. Yua anŭn kâo hmư̆ tơlơi pơčŭt anai lĕ lu ƀu mă, đa mơ̆ng čar ngao, đa mơ̆ng Việt Nam, đa dŏ tơpul dăng Thái, đa ƀu lum đa. Samơ̆ tơlơi anai ta hmâo rŭng ôh. Yua dah tơlơi rŭng ñu anai ih ƀu thâo laih sa čô mô tô, sa čô hyu glê. Ñu čăm prao, čăm ala đa lĕ prao. Čăm akŏ ñu tăm hiư̆m pă, akŏ kô ñu prah čai, ñu thâo krăn tơpŏng. Thâo krăn gŏp ñu, thâo anŭn ñu kơ prah čai hlâo ñu čĭt djai laih. Yua anŭn arăng kơñăm kơ bruă anai ta hơ̆k mơak kơ lăp anăp anai lĕ, arăng mă bruă anai lĕ, arăng trŭn ƀơi Hà Nội anai lĕ. Kơsem lăng. Tui duah. Pơñen bruă kơ ană ƀôn sang tơpơngư. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn anai ayŏng adơi ta thâo mơ̆ hă? Arăng iâu met wa ta hă? Anai ñu lu ayŏng adơi ta ƀu thâo ôh. Ƀiă mơnuih thâo. Mơ̆ng tổng thống Hoa Kỳ ñu trŭn ƀơi anih Ấn Độ lĕ dơ̆ng truh ƀơi anih Việt Nam. Ñu lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng ñu hmâo pơdŏp ôh kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih dih. Yua Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng nhắc nhở Việt Nam thực hiện cái bộ luật nhân quyền, vì tôn giáo, vì sắc tộc. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kiăng vì tôn giáo, vì nhân quyền, vì sắc tộc anai lĕ hiư̆m pă. Kơ ană ƀôn sang kơ ta pô hmâo laih kơ lŏn tơlơi geh găl. Ră anai ta thâo mơ̆ arăng tlah kơđi kơ bruă hăng tơlơi luật. Arăng mă bruă ƀu djơ̆ mă bruă kơ čar Việt Nam, ƀôdah mă bruă kơ Trung Quốc ôh, arăng kơñăm mă bruă hăng tơlơi hlơi soh tơlơi phiăn luật Magnitsky. Mơ̆ lĕ soh tơlơi phiăn luật Magnitsky hiư̆m pă ñu nao kơ tơlơi răm rai. Yua dah luật Magnitsky anŭn tŭm truh čar kĭ, hmâo 180 čar. Kĭ hlơi ngă soh mơ̆ tơlơi phiăn lĕ čar anŭn lĕ arăng či cấm vận. Arăng ƀu tŭ jum mơnơ̆ng ñu, lĕ arăng kăn iâu ru ñu lŏm mơ̆. Yuan ƀu ƀă. Ih ƀuh laih, ră anai lŏn čar Việt Nam suy thoái kơ tơlơi kinh tế. Lu mơnơ̆ng mơnuă wơ̆t kơ tơlơi prăk mah, wơ̆t kơ jơlan, wơ̆t anai ñu sĭ kơ kŭk đom nư mơai tăm yơh. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ră anai ta dŏ đing. Ƀah, mơi anai huĭ kơ djai lah, mơi anai kơnap biă mă, mơi ƀu dưi pơhiăp ôh. Anai đa lĕ mơi anai dŏ ƀơi plă tơngan sĭ kơ dưi hiăp. Yua anŭn anai kiăng ta dŏ plă tơngan anŭn kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn lu mĕt wa. Hơget hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi pơmĭn ta dưi kơtưng hăng phung roh. Ƀu djơ̆ ôh ta ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng lĕ. Ih dŏ măt dŏ klŏm hĭ ƀăn, dŏ pĕt hĭ. Arăng ƀu thâo ta ôh. Ta khŏm hiăp. Mơ̆ng ih dŏ tơlơi kơnap kơ ih thâo gir. Lu mơnuih lĕ. Yua tơlơi ta, yua arăng tơjuă anai lah arăng ƀu hmâo kơjăp tơlơi đaŏ. Hmâo. Mơ̆ng arăng tơjuă anai, mơ̆ng anai, mơ̆ng tơlơi kơnap anai yơh, ta thâo kơnang Ơi Adai. Pơ mơ̆ng ih rơngai, tơpul ta ruă duăm. Ruă duăm ƀu thâo yŭ pơdih yŭ anai, mơ̆ng anŭn ta kơnang Ơi Adai kiăng ta tlaih. Rơkâo Ơi Adai mơai tăm kiăng Ơi Adai tlaih. Anai ñu ƀing arăng pral. Ƀing đuaĭ čar rơngiao laih, ƀu hmâo arăng kơnuk kơna hmâo tơjuă, anai ñu. Lu mơ̆ hă, kơmpŏk Ơi Adai. Ƀiă đôč. Tăp năng hrơi juh mă bruă mơ̆n ƀiă ƀiă. Yua hơget, rơngai tơlơi đaŏ laih. Ƀu hmâo tơlơi ngă sat ôh. Yua anŭn. Anŭn anai ƀu djơ̆ yua ta lĕ hmâo tơlơi rơngai ôh, ta hmâo tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ kiăng anih ƀơi hmâo, ta pơpĕt anih anŭn tơlơi đaŏ kơjăp. Kơnang Ơi Adai. Yua anŭn. Yua anŭn tlum klum abih bang kơ mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lĕ mơi kiăng pơjăp kơ ană ƀôn sang ta. Tơlơi pơmĭn, bruă mă, tơlơi gum gôp, hăng tơlơi pơñen kơ bruă grăp hrơi mông. Yua dah ta hơdip pơ ala anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djai pơ ala pơ kơ ta. Ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi lơi kiăng brơi gơnam ta đuč đač. Abih bang ta khŏm nao, ta khŏm ngă, ta khŏm pơñen. Tơlơi đaŏ ta anăm lăng kơ pô dih ƀôdah pô anai. Tơlơi đaŏ ta pô, pơtlaih ta pô. Bruă ngă lŏn čar kơ ta kơ mơ̆n. Hiăp hăng tơlơi pă, anăm hiăp rơgao ôh hăng tơlơi phiăn. Arăng kơpĭ pĕt ta lĕ arăng kơpĭ pĕt, arăng čăm ƀing ta lĕ čăm ƀing, arăng hmâo čăm ƀing ta lĕ hmâo čăm ƀing, ta anăm lĕ pô hmâo čăm ôh ta lĕ čăm, pô čăm ta lĕ hmâo, jing čăm hmâo čăm. Anŭn anai tơlơi anai pơmdah. Yua anŭn ta ƀuh ƀơi ala anai, mĕt wa. Lu mơnuih ruă ruê, đa lĕ arăng tơjuă tơlơi đaŏ mơi ƀu thâo đaŏ ta. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ih kơmpŏk Ơi Adai, ih hmâo sang tơplŭ, sang jơnum kah ih hmâo Ơi Adai, ƀu djơ̆. Pă ih nao ih dŏ, Ơi Adai dŏ mbĭt ih. Ih anăm wơr ôh kơ tơlơi anŭn. Pă anih hmâo dua tlâo čô Ơi Adai dŏ mbĭt. Ta anăm mĭn ƀuh, kâo kiăng hmâo sang jơnum hmâo tơlơi rơngai lĕ kâo hmâo Ơi Adai pô. Yua anŭn kơ bruă lŏn čar, bruă tơlơi đaŏ. Yua mơnuih ta lĕ, ta đaŏ Ơi Adai, lĕ ta hơdip yua kơ lŏn ala. Pơ ta hmâo lŏn ala hĭ ta hơdip, lu mơnuih lĕ. Kâo đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu thâo bruă kơ lŏn ala. Ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn tơlơi cộng sản lĕ tơm tơ ñu mĕt wa. Khă dah ñu lĕ ñu hmâo cộng sản tơ mơ̆ samơ̆ kơ tơlơi pơmĭn ñu lĕ ñu hrăm mơ̆ng tơlơi cộng sản yơh. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Mơ̆ng anai pơ anăp pă ñu kiăng nao ñu kăn thâo. Yua anŭn kơnơ̆ng ñu thâo mă ƀuh. Ƀuh čư̆, ñu thâo ƀuh ôh čư̆ lu. Yua anŭn kơ abih bang ră anai, Jrai New Free anai lĕ kiăng thâo kơ ană ƀôn sang ta. Pơñen. Arăng tơ mă bruă, arăng hmâo pơdơi hrơi mông. Hlơi mă bruă, anŭn lu kơ mơi lĕ arăng lĕ, arăng ayŏng adơi tơña. Hlơi arăng lĕ. Ih lăng yơh mĕt wa ayŏng adơi. Pô hlơi dŏ hơdip bruă lăn. Pô anŭn yơh tơ mă bruă. Đa mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa wa. Pă Mi truh pơ Mi mă bruă pơ Mi. Dŏ mơ̆ng tlê ñu mă bruă pơ tlê. Dŏ anih tị nạn ñu dŏ mă bruă anih tị nạn. Nao pơdah tơlơi sat ƀing Yuan čăm phiêng, nao pơdah rup Yuan mă krư̆ ană ƀôn sang. Quay pơ anih văn phòng UN Liên Hợp Quốc, ƀơi anih čar Thái Lan, tơlơi ƀu dŏ Thái Lan. Ƀu dŏ pơ Mi, nao pơdah pơ Mi mơ̆n. Yua anŭn ta anăm pơđing ôh abih bang bruă ta tơkơ̆n kơ Mi, tơkơ̆n kơ Prăng, kiăng kơ găp anai, kiăng kơ găp adih. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭng ta pô đôč. Yua anŭn tơdah lu mơta kơ ƀuh mơnuih ƀôn sang ta, mĕt wa ană mơ̆n, kơnung djuai ta, dŏ đing kơ bruă. Đa kiăng hmâo akŏ kah kâo tui ngă, ta hmâo akŏ kâo tui ngă. Hiư̆m pă ta dŏ pơ Thái ta hmâo akŏ mơ̆n hă? Ta dŏ pơ Thái anai yua rơkiao taih anai, yua rơkiao čăm anai, ih dŏ čai kơ truh pơ čar Thái anai. Samơ̆ ta kơ pơñen lĕ kiăng hmâo akŏ tơ mơ̆n anŭn. Leh yơh, kơnơ̆ng tơlơi anŭn kơnơ̆ng rŭng čơ pô. Laih dơ̆ng kơ ñu pô ñu kăn thâo krăn hlơi ñu jing. Yuan hă Đê hă Bahnar ñu kăn thâo lĕ. Tơdah ih thâo klă ih sa čô mơnuih Đê, ih sa čô mơnuih Bahnar, ih sa čô mơnuih Jrai, ih sa čô mơnuih Kơho, ih sa čô mơnuih Stiêng. Stiêng. Lu tơpul mơnuih. Ih thâo krăn ih či phŭn blan. Ih hmâo rŭng ôh khă dah arăng lĕ pô dih tŭ pô anai ih anăm lăng kơ tơlơi anŭn. Yua ih thâo klă abih bang bruă hơget ih kơnang Ơi Adai ƀu lui raih ôh. Tơdah ih mă ih thâo kơnang kơ ih. Yơh dơi, mơ̆ng anai mơi brơi kơ abih bang, hăng pơčah, pơtă brơi kơ ană ƀôn sang brơi pơyên. Thâo klă, ƀuh. Tôm, kơ tơlơi anai. Lŏn čar mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, arăng tŭ mă bruă. Tơpul ƀôn hơkŭm pô phat kơđi. Yua dah arăng hmâo laih, iâu kơ ană ƀôn sang ta hmâo rơma tơpul. Biă mă sapăn tơpul, samơ̆ hiư̆m pă tŭ rơma tơpul đôč kơ đại diện brơi kơ ană ƀôn sang ta. Đêga ta. Anŭn ih thâo yơh, rĭm tơlơi ur krao ƀuh kơ ñu nao. Tơdah mơ̆ lĕ ayŏng anai, mơi met anai, tơi dih, anai, anai, arăng lĕ lĕ mơi kơ hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ ƀing hơčâo ƀing ñu nao tăm mơi kơ mơ̆n nao. Djơ̆ yơh. Mơnuih ta lĕ. Pô hlơi phŭn nao lĕ pia lĕ hlâo pô anŭn kơ. Ƀu ayŏng adơi ta kiăng ta ƀu tlôn kiăng hmâo anăn hrŏm mơ̆n. Anŭn pap ñe met wa. Mơi kơ hiăp pơbang, hiăp kơnơ̆ng abih bang ƀing tơpul. Ƀu djơ̆ mơi lĕ răk mơ̆ng hơčâo anăn, mơ̆ng hơčâo anăn ôh. Anŭn mơ̆ng anai kơ hơ̆k mơak abih bang met wa, ană ƀôn plơi pla ah, Jrai New Free, hlâo pơčih mông, hmâo mơnit mông, mơi mrŏ wê lu hloh dơ̆ng, brơi ană ƀôn sang thâo pơñen ƀuh klă, bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.